Hola gente de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal y en el día de hoy gente estamos en un nuevo video que seguramente nunca habías visto en YouTube. Así que gente, en el día de hoy te mostraré los 4 sonidos más locos de los toys. Así es gente, bueno seguramente los habrás escuchado pero de milagro. Porque seguramente tenías ahí un chingo de gente alrededor y no escuchabas ni madres. Así que gente, que empiece el video. Come on, everybody, sing it loud. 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 Come on, everybody, sing it loud.